chini bubagrano ang khulumo. Tai chini o party ni chini president, tai chini bwrwi bodolni president, general secretary, joto Tipra Mothani warriors, YTF ni joto warriors, TWF ni joto warriors, joto TISF ni phainai warriors, jotono no khulumung yapharwi tini ni o Delhi bharo, Delhi chalo, o chini chobani bisingtwi ang 2 minute no kok sanai, bisi kwbang kok sana thangya. Chwng tini oro phaimani chini Greater Tipraland sanmungno twiwi kwbangma borok social media o kwbangma kok swi tongo. Delhi chini Tiprasarok nukya kho hwnwi rok, Delhi o naki chwng Tipra Motharok beraina bagwi phaio hwnwi. Takhurok bukhurok, chwng khe Delhi o beraina de phai naki Greater Tipraland ni bagwi de phai, chwng tini omo proman khailainai. Chwng tamoni bagwi phai, chwng Greater Tipraland bagwi phaio. Aboni bagwi chwngno jesep phano borok hamya kok swijai tongtong, Delhi beraina phaio hwnwi phan sai tongtong, chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng choba khainai phaimani. O chobano chwng taibo kwrak khai chwng proman khai phunuknai. Ajai takhurok bukhurok, kunu wanajaknai kwrwi, kunu kirijaknai kwrwi. O Delhi wngkha India ni capital. O jaga chini bo odhikar tongo, Tiprasani bo odhikar tongo. Oro chwng andolon 100 bar khainai, 100 bar khlainai, and Greater Tipraland no success khlainai. Ajai Tripura rajyo o kwbangma borok beto batuwa, omo hai chwngno oroi poroi khlaina bagwi borok chesta khlai tongo. Divide and rule khaina bagwi chesta khlai tongo. Omo hai divide and rule Tiprasarok jotesto saimankha. Class 6, 7 porinai cherai bo saimano. Tabuk divide and rule tamno hin Tiprasarok divide khainani borokni Jamatia, Koloi, Debbarma hwnwi divide khainani obo kaham kheno saimankha. Kajei chini Tipra Motha tai kunu sompan divide wngna rwglak. Joto din chini bubagra kwthang tongnai, joto din Tipra Motha kwthang tongnai, chini Tiprasa thansa ma tongnai, thansa tongnai. Omswk kok kobomung narwgwino ani o kisisa kok samani oron mwthak chinai. Greater Tipraland ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TISF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Khulumbaikha. Hambai.